Ua ntej thaum uas lawv yuav muab Tswv Yexus coj mus tua, Tswv Yexus tau mus thov Vajtswv. Tswv Yexus hais li no hais tias, Nim no kuv yuav tsis nyob hauv lub ntiaj teb no lawm, tiam sis lawv tseem nyob hauv lub ntiaj teb no. Kuv tab tom yuav los cuag koj. Ob Leej Txiv uas dawb huv, thov koj tsom kwm lawv cia rau hauv koj lub npe uas koj muab rau kuv, kom lawv thiaj koom ib lub siab ib yam li koj thiab kuv. Ntawm nqe Vajluskub no, Tswv Yexus nws qhia hais tias nws hlub thiab nws tshua nws cov neeg kawg li, cov neeg uas Vajtswv pub rau Tswv Yexus, cov neeg uas ntseeg nws. Tswv Yexus txhawj kawg li, nws thiaj li thov Vajtswv, thov kom Vaj Leej Txiv tsom kwm lawv. Yog li ntawd tus kwv tij, yog hnub no koj thiab kuv uas peb tab tom ntseeg tus Tswv Yexus, peb tsis txhob txhawj tsis txhob ntshai. Tswv Yexus nws hlub koj thiab hlub kuv peb kawg li. Nws yuav tsom kwm koj thiab kuv peb. Yog li ntawd thov koj tso siab rau Vajtswv.